Ko te tumuaki o Nāhinara, ko te tumuaki rānei o Reipa, ka tū hei Pirimia o Aotearoa mō ngā tau e toru e tū mai nei. E ai ki ngā tatauranga o te wā, kei te tautoko te nuinga i a John Key. Nā whai anō, ka kōrero tātou i te rā nei ki a Hēkia Parata, kei Te Whanganui-ā-Tara e tatari mai ana, rāua tahi ko Shane Jones, kei tōku taha nei i Tāmaki Makaurau, tēnā rā kōrua. Kia ora. Kia ora. Tuatahi Hekia, hei tā ētahi ka raru nui ngā mātua kotahi i tā koutou kaupapa here mō te penihana, tō whakautu? Ā, kare au e whakaae ki tērā, ko ngā, ā, ko te kaupapa here nei, hei te wā ko te pōtiki ka eke ki tōna, ā, tau tuarima, ka, ka wātea te, te matua te tirotiro haere mō te mahi, ā, tata ki te 15 hāora ia wiki. Mō te, hei te wā ka eke tōna pōtiki ki te 14 tau, ā, ka tirotiro haere mō te mahi, ā, mō te roanga o te wiki. Nā, kei te mōhio ko te nuinga o ngā mātua kāre i runga i te pēnihana, ā, kei te hoki rātou ki te mahi i mua i te rima tau, ā, i mua hoki i te 14 tau o ā rātou pōtiki. Pea o whakaaro Shane, ka raru te iwi Māori i tēnei kaupapa here a Nāhinara? Ā mātotoru o tātou te iwi Māori e ora ana i te penihana. E kore kāore ko te, ko te wairua, ko te ngako kei te kaupapa nei he aka pōhara i ā tātou tamariki. Ā, tuarua, horekau ngā mahi mai te ao ohanga e mātotoru ana. Me pēhea rānei ngā tama, ngā, ngā, ngā mātua nei e kite ai he mahi hei whai mā rātou pēnā kāore anō kia oti i te kāwanatanga tētahi tauira pai kotahi kia mātotoru ai ngā mahi. Te hanga nei he he poapoa i te marea. Ko tā rātou he whāngai i te wairua o te kaki whero e āhei ana te Rōpū Nāhinara ki te hamahama i ā tātou tamariki Māori me ō rātou mātua, me te whakapōhēhē pea i te i te marea whānui ko te iwi Māori hei tā Nāhinara he iwi māngere. Hei tā Nāhinara, hei tā rātou i roto i tā rātou kaupapa here mō te penihana, ka makere mai te 46,000 tāngata i te penihana i roto i ngā tau e whā e tū mai nei. Tērā wawata tērā? Māku ki a tātou, mai te wā i toa ai a John Key, i te wā i hinga ai a Helen Clark, eke atu i te 60,000 tāngata kua uru mai ki runga i te rārangi penihana. E kore rawa Āe, atu i te, taea i e te wā, rātou, e kore i oti te a wā, rātou. Āe, engari he wā raruraru, he wā uaua tēnei mō te ao katoa. I tēnei wā hoki, i tēnei tau kua pahure ake nei, 43,000 ngā tūranga mahi hou kua uru ki roto i te ōhanga o Aotearoa. Nā, i tipu tātou katoa i roto i ngā kāinga ka whai mahi. Ā, kāre mātou i te kōrero ka, kei te māngere Māori, ngā Māori, kāre rawa atu. Engari kei te mōhio katoa tātou kāre i te pai ka, ka tupu ngā tamariki, ngā mokopuna i runga i te pēnihana. Ko tā mātou mahi he tautoko ngā whānau, tautoko ngā mātua, tautoko ngā tamariki, engari ka eke ki te tau tuarima me tirotiro haere mō tētahi ā, tūranga mahi. Kāre i te kino tērā, he tautoko kē tēnā. Engari, tika tonu tā Hēkia, ko wai o tātou te iwi Māori e pai ana ki te kite i ā tātou tamariki e noho pōhara ana i runga i te penihana. Engari māku ki a Hēkia me ana hoa, kāhore anō kia oti i a rātou tētahi tauira kotahi e kaha ai te iwi Māori ki te whiwhi mahi konei, koia tā rātou e papahoro katoa ai ki Poihākena. Engari pēhea koutou, Shane, pēhea koutou o te Rōpū Reipa me tā koutou kaupapa e pā ana ki te penihana kaumātua, i te mea, mea ana koutou, me piki ake taua, te pakeke o te hunga kaumātua e whiwhi ai rātou i ā rātou peniha, hei tā ētahi ka raru te, ngā kaumātua Māori i tēnā kaupapa a Hei koutou. roto i ngā tau eke atu i te 20, kātahi ka whakapikitia haeretia te, te pakeke e whiwhi ai te tangata i te, i te penihana kaumātua. Engari ko tāku ki a tātou, take o mātou i pērā ai, nui noa atu tō mātou māharahara ki te kāhore tētahi kaupapa pērā e pau ai kātahi ka whati te kaupapa penihana. Engari tika tonu, arā noa atu ngā amuamu e pā mai ana ki a mātou i roto i ngā tūru Māori. He āwangawanga nō wētahi o ngā whānau Māori, ō rātou mātua, horekau e tino ora ana kia tae rawa ki tērā tau, engari māku ki a tātou, arā noa atu tētahi arawhata, kua oti a mātou i roto i te kaupapa hou, mēnā horekau ō rātou tinana e kaha ana kia mahi tonu, kātahi rātou ka whakawhiwhia ki tētahi penihana. Hekia, e mea Engari. ana, e mea ana te Rōpū Tōrangapū Māori me te Rōpū Mana me heke te pakeketanga e whiwhi ai te tangata i tana peniana. Hea te kōrero a Nāhinara? Ā, ko tō mātou whakahoki ki tērā, ā, ka wha, ka whakapakari te ōhanga, ā, ka tipu ngā tūranga hou, ka, ā, tautoko ngā, ngā tauira, ā, kia haere ki te tiki pukenga, ahakoa ki te whare wānanga, ki ngā whare tini, ki runga hoki i ngā tūranga mahi, ka taea e rātou, ā, tētahi pūtea hei āwhina i a rātou i tō rātou tino pakeketanga. Kāre mātou e whakaae ana kia piki ake te pakeketanga mō ngā tāngata, ā, kāre mō ngā, ngā Māori, engari ko te tautoko kē kia whiwhi tūranga mahi rātou, kia pai ā rātou pukenga, kia taea e rātou te whakatinanatanga tēnei kōrero i kōrero tātou katoa, arā te tū rangatira, te whai i te rangatiratanga, ka taea ngā tāngata tērā i roto i ō rātou whānau, i roto i ō rātou kāinga. Āe, engari tautoko mai ana Bill English i tā mātou. Wā poto noa iho Kāre e i toe ana. tautoko. Wā poto noa iho e toe ana ki a tātou e hoa mā, engari Shane, tuatahi ki a koe, ko wai i toa i roto i te tau kumekume i waenganui i a John Key rāua ko Phil Goff i He te aha ko tīmatanga o tō te wiki nei? mātou upoko a He Piripi? aha ai? Ā, rā runga hoki i te kaute a te Horizon Poll, puta i a rātou, nāna i toa. Ā, he Ētahi wā kaha ka rawa aro ki nōna, ngā māku, māku ki a tātou. He pōhēhē nō te ao ā-papāho, he tangata ngoikore a Piripi. Engari i roto i tēnā taukumekume i kitea, he kaha rawa nōna ki te hakapāho i ōna whakaaro. Pēhea koe, Hekia? Oh, Whakaae. um, kia, kia au, ko, ko te Pirimia ko John Key, nāna i kōrero mō ngā kaupapa, mō te anga whakamua o te marea, ērā āhuatanga katoa. Kāre a ia mō te maka kōrero mō tētahi atu, engari, ā, titiro ki, ki, ki mua i a tātou. Ka pai kōrua, e pūmau ana kōrua ki ō kōrua rangatira. Hekia Parata o Nā Hīnara, Shane Jones o Reipa, Kia ora. tēnā rawa atu kōrua. Kia ora.